Dwi yma heddi yn gweithio gyda clocswyr Bro Taf, a dyn ni'n paratoi darn bach o waith fydd yn cael ei berfformio yn yr awyr agored yng Nghaerdydd, fel rhan o gyfres o waith gereddau Mara Goch yn creu, fel rhan o gynllun mordaeth anhygoel Madog. A beth dwi'n trio wneud gyda'r clocswyr yw cyfuno sgiliau ffantastig nhw, a clocsio gwych yn ymwneud, gyda'r rhywfaint o waith acrobatics syml, i greu darn bach o waith at 2-3 munud fydd yn ymddangos fel fflach ar strydoedd Caerdydd cyn bo hir. Gafin i fi a fi sy'n hyfforddi clocswyr Bro Taf, a mae Jeremy wedi gofyn i ni i helpu gyda'i fflachlwyth yng nghanol Caerdydd, ac felly heddi ni'n mynd ati i roi rhywbeth at ei gilydd i gynrychioli Madog sy'n mynd ar draws y môr i America. Dwi wedi bod yn hyfforddi'r grŵp yma nawr, fe sefydlon i'r grŵp nôl yn 2005-2006, ac i ni'n mynd o nerth i nerth. I ni cystadlu lot mewn Eisteddfod yr Urdd, Eisteddfod Genedlaethol, Gwyliau Cerdant, ac i ni hefyd wedi bod tramor, i ni wedi bod i Mallorca, ac i Corea, i dde Corea i glasio hefyd. Pobl tramor wrth i bod gyda clocsio, mae rhywbeth dyn nhw ddim wedi arfer gweld sŵn, gymaint o sŵn yn mynd o grefft gyda'r siad, maen nhw'n rhyfeddu ato fe. Mae'r plant tu ôl fi neu pobl ifanc yma wedi cael cryn dipyn o lwyddiant mewn gwyliau cystadlaethau ar draws y byd, felly mae clocsio rhywbeth sydd yn nid dim ond yn tyfu yng Nghymru, ond o ran adnabyddiaeth dros y byd i gyd. Ar yn o bryd mae Jeremy'n dysgu cwbl o sgiliau acrobatig iddyn nhw. Maen nhw'n trio neidio ar gefn i gilydd, neu mae trio cael osian i neidio ar ben i ysgwyddo fe. Gobeithio wnawn nhw ddysgu fe. Paid o ffain. Ffurfio siap y llong, daliwch e, chwalu, camwch yn eich fan, a'r tro nesaf, off. Fy enw i Josh Morgan, fi bod yn clocsio ers o'n i yn flwyddyn 3, felly 8 blwyddyn. Fi'n credu bod yn bwysig iawn cadw traddodiad yn fyw, a mae'r Eisteddfod yn bwysig iawn. O'n i dechrau clocsio herwydd o'n i wedi ymuno gyda Adran Bro Taf. O'n i'n mwynhau actio a canu ers o'n i'n ifanc iawn, a gan ymuno â Adran Bro Taf i fod yn gwneud canu, actio, dansio, clocsio. Fy enw yw Daniel Jones. A esfaint wyt ti'n clocsio? Ers blwyddyn 3, sydd tua 5 mlynedd erbyn nawr. A pam bod ti'n joio? Dwi jyst yn mwynhau cystadlu yn yr urdd, a mae'n lot o hwyl. Mae Arad Goch yn y gorffennol wedi gwneud dipyn o waith yn yr awyr agored, ond ni ddim wedi bod yn gwneud ers talwm. Mae cynllun mordaeth anhygoel Madog yn cynllun ehangach na'n harferni, ac felly mae creu'r gwaith yma yn rhywbeth sydd yn rhan o becyn o weithgareddau, a dwi wrth y modd pan dyn ni'n gwneud sioeau yn yr awyr agored, achos dyw'r gynulleidfa ddim yn siŵr ai sioi neu rhywbeth dros dro neu beth yw e, a dyn ni byth yn siŵr beth fydd ei ymateb nhw. Ac felly mae'n mynd i fod yn fflach o ddigwyddiad go iawn.